Nak. Patingin. Ano to? Ano to? Eto. Eto, ano to? Eto. Ano to? Duck. Pato. Duck. O, eto. Ano to? Eto, anak, tinan mo. Ito. Ha? Apple. Apple. Ano siya? Eto. Eto. Horse. This one. Tiger. Napakagaling. Eto. Ito. Sasakay ka dyan. Ay, dito, anak. Fish. Grabe. O, eto. No. Ano to? Yung kanina? La? Yun. Ay, eto. Eto, baby. Ito daw to. Ice cream. Very good naman. Very good. Hindi yan tiger. Ano yan? Elephant. Very good. Wala din yung tutong ha.